يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай мархий бетта чухь хиннад вай, мархий бетта чухь, мархангахьа, ламазгахьа, Къуръан дешаргахьа къахьегаш хиннад вай. Мархий бутт дӀабаьлча, уж дика хӀамаш дицдалийта йиш яц вай. Цу дика хӀамашка совдоалар мара юха ца доалаш дӀадаха деза вай. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم», шух дикагӀвар малагӀа ва, «من تعلم القرآن», Къуръан Ӏомадаь, «وعلمه», из Къуръан наха дӀаӀомадаьр ва, аьннад. Хьал Къуръан шийна Ӏомадаь, Къуръан наха дӀаӀомадаьр. ЦӀаькханахьа йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «من قرأ حرفا من كتاب الله», Даьла китабах цхьа хьарф дийша саг, «فله به حسنة», Дала цунна духьала дика яздергда цунна. «والحسنة», дика, «بعشر أمثالها», 10 дика духьала долаш. Цхьа дика хургда из, мишта дика хургда из, 10 дика духьала, 10 дика луш цунца. Иштта хоза болх ба Къуръанца бар. Вай пайхамаро цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما اجتمع قوم», нах вӀашагӀ ма кхийтабац, «في بيت من بيوت الله», Даьла цӀеношка, Даьла цӀагӀа, «يتلون كتاب الله», Даьла китаб дешаш болаш, «ويتدارسونه», из вӀаший дарс дехкаш болаш, «فيما بينهم», шоашта юкъе долча хӀамангахьа. ВӀашагӀ ма кхийтабац, «إلا نزلت عليهم السكينة», царна тӀехьа тем боссаш мара. Укх чухь Къуръано ер йоах яхаш, вай из Къуръан дувцаш, дешаш, вай из болх беш мел долча хана, вай вӀашагӀкхетар ма хилац, Дала вайна тӀехьа тем боссабеш мара. «وغشيتهم الرحمة», Даьла къахетамо вай дӀахьулдеш мара. ХӀанз вай болх укх чу хьехаманца дӀаболабича, Дала вайна тӀехьа тем боссабу шоана. Дала ший къахетам ӀотӀабелхабе, цу къахетамца дӀахьулду вай, иззал дукха Дала къахетам ӀотӀабелхабу вайна. «وحفتهم الملائكة», малейкаш гу беш мара. Вайна гонахьа малейкий чӀуг отт шоана. «وذكرهم الله فيمن عنده», шийна гарга болчарга, малейкашта гарга Дала вай хьоахадеш мара. Хьал иштта вӀашагӀкхийтта ба, уж нах ба, иштта ладувгӀар ва, Къуръан дешаш ба, Къуръанах хьехам беш ба, аьнна, из болх вай хьабеш мел латтача хана, мархий бетта из болх лелабаьб вай, вайна тӀехьа Дала тем боссабу, Дала вай къахетамца дӀа а хьулду, Дала гонахьа малейкаш оттаду вайна, Дала шийна гарга эггара сий долаш йолча тоабан гарга вай хьехаду Дала. Дала царех долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من استمع إلى آية من كتاب الله», Даьла китабах аятага ладийгӀа саг, «كتبت له حسنة مضاعفة», Дала совдоаккхаш дола дика язду цунна, йоах. «ومن تلاها», ше цо из дийшача, ладувгӀар доацаш, ше цо из деше, «كانت له نورا يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала лира хилийтаргда цунна из, йоах. Хьал лира хилийтаргда цунна из Дала. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «يقول الرب تبارك وتعالى», Веза воккха волча беркатеча Дала йоах, йоах пайхамаро: «من شغله القرآن», Къуръано мошхал ваь саг, «عن مسألتي», согара дехарах, йоах Дала. Къуръан дешаш волаш, цу Къуръанца мошхал хинна дуӀа де ца кхувш висав из, цо мошхал ваьв из. «أعطيته», цунна лургда ма аз, йоах Дала, «أفضل ما أعطي السائلين», дехаш мел хинначарна денначул дезагӀдар лургда ма аз цунна, йоах Дала. Хьал цу Къуръан дешаш вай дегӀача, из Къуръан дешаш вай латте, из Къуръанца вай мел дохкача хана, вай деха ха йоацаш мошхал хинна цу Къуръанца вай даьхка дале а, дийха денначарна эггара дезагӀдар лургда ма аз цунна, йоах Дала. Дала царех долда вай. «وفضل كلام الله», Даьла калама дозал, «على سائر الكلام», кхыча каламашта тӀехьа, «كفضل الله على خلقه», Даьла ший халкъа тӀехьа веза хиларах тара да шоана, йоах. Кхыдола къамаьлашта тӀехьа Даьла калам деза хилар, Даьла ший халкъа тӀехьа веза хиларах тара да шоана. ТӀаккха иззал цун боарам оттабе йиш йоацаш, иззал деза хӀама да Къуръан. Иштта хьоахадаь, عن أبي ذر дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна, аз аьлар, йоах цо: يا رسول الله أوصني, хӀай пайхамар, васкет де сога, аьнна. قال, элчано аьлар: عليك بتقوى الله, Даьлах кхералахь, аьлар цо. فإنه رأس الأمر كله, дерригача, берригача балхий корта ба хьона из, аьнна. Даьлах кхерар. قلت يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар аз, زدني, сов ваккха со, аьнна. عليك, хьона тӀехьа, بتلاوة القرآن, Къуръан дешар да хьона, аьлар цо. فإنه نور, нур, лир да хьона из, لك, хьона, في الأرض, лаьтта тӀехьа нур да хьона из, وذخر لك في السماء, сигаленашкахь хьона доккхал долаш дикал я хьона из, аьнна, иштта пайхамаро нур да хьона из, аьнна, Къуръан белгалдаьккхар, йоах. Цу хьадисагахь Даьлах кхералахь, Даьлах кхерар масса долча хӀаман корта ба, йоах. ТӀаккха вай Къуръанах пайда эцаш хила деза вай. Ламазах пайда эцаш хила деза вай. Даьла хьоахаварах пайда эцаш хила деза вай. Даьла везар марзо кхаь метте корайоагӀаргья аьннад цаӀ. Ламазгахь корайоагӀаргья из, Къуръанагахь корайоагӀаргья из, Даьла хьоахаваргахь корайоагӀаргья из. ТӀаккха вай из марзо, Даьлах кхерар вайна корадоагӀаш доацаш, вай ха дӀаухийте, тӀаккха вай пайда ца эцилга да из. Къуръанах пайда ца эцилга да, Даьла хьоахаварах пайда ца эцилга да, ламазах пайда ца эцилга да. Уж дика хӀамаш, мишта да уж дика хӀамаш? Хьа дегӀацара во хӀамаш дӀадоахаш да уж. Во хӀамаш дӀа а ца доахаш, иштта саготал леладеш хӀамаш дац уж. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ламаз, фуд аьлча, хьа дегӀацара ийрча хӀама, во хӀама дӀадоаккхаш дола хӀама да из, йоах. Иштта Къуръанца вай мошал хилар, вай дегӀацара во хӀамаш дӀадоахаш. Даьла хьоахаварца вай мошал хилар, вай дегӀацара во оамалаш, во гӀулакхаш дӀадоахаш дола хӀамаш да уж. ТӀаккха вай во хӀамаш доахкаш хуле, цу балхах вайга пайда кхаьча боацилга, из болх вай кхетабе боацилга хул из тӀаккха. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه, из Къуръан, يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа доагӀаргда шоана, شفيعا لأصحابه, из дийшача наха шафаӀат деш доагӀаргда шоана. Хьал из цхьа хьадис ма дий доккха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن, Къуръан дийша саг, وعمل به, цунца Ӏамал яь саг, ألبس والداه, цун даь-нанна, تاجا يوم القيامة, къематдийнахьа керта тӀа паччахьашта оттаеш йола кий оттаергья хьона, ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا. Укх цӀагӀа дунен цӀеношка малхий лирал хозагӀа лир шийх доагаш йолаш йола из кий къематдийнахьа цун даь-нанна тӀатулларгья шоана, йоах. Хьал, из Къуръан дийшача сага даь-нанна керта тӀа малхий лирал хозагӀа лир доагаш йолаш йола кий тӀатулларгья шоана. ТӀаккха йоах: فما ظنكم, шун моттар мишта да, بالذي, цу сага фу дергда мотт шоана Дала, عمل بهذا, из ше Къуръан Ӏомадеча сага Дала фу дергдолаш санна хет шоана. Иштта жайнашка хьоахаду: جاء في الأثر أن عدد آي القرآن على قدر درجة الجنة. Цу Къуръан аятий дагардалар, Къуръан аяташ дий, цун дагардалар мел мисал да аьлча, ялсмален даржаш мисал да уж, йоах. Цу Къуръана доагӀаш дола аят мисал ялсмален чу дарж да, йоах. فيقال للقارئ, Къуръан дешачунга аргда: даржанга хьаллакхвала, على قدر ما كنت تقرأ من آي القرآن, Къуръанах Ӏайха дешаш хинна долаш дола аяташ дий, из хьайна дагахь харра боарамехь, Ӏайха дешаш хилар боарамехь, цу боарамехь хьаллакхвала аргда цо. فمن, из саг, استوفى قراءة جميع القرآن, деррига Къуръан дешар хьакхоачашдаь саг, из Ӏомадаь саг, استولى على أقصى درجة الجنة في الآخرة, ялсмален чу эггара лакхагӀа дола даржагахь хьаллакхвоаккхаргва из, аьннад. Иштта вай дийша долаш дола Къуръан дарж боарамехь Дала ялсмален чу вай дарж лакхдоаккхаргда яхар, из боккха никъ ба вайна хьабелгалбоаккхаш бола. Цхьа жуз нагахьа санна ешаш, из ховш хьо хинна вале, цун боарамехь лакхвоаккхаргва хьо, дукхагӀа хьона ховш хиле, дукхагӀа лакхвоаккхаргва хьо, ялсмален даржаш Къуръан аята боарамехь да. Из Къуръан дезар, цу Къуръанаца болх мишта ба из аьлча, Даьла везар, вай мархий бетта хьоахадаьд-кх из, Хьайна мел хьай дегӀагахьа, хьай дега чухь мел ха хьона безам бале, хьайна Даьла мел мисал веза ха безам хьа бале, хьайна Къуръан мел дукха деза хьажалахь, хьона Къуръан дукха дезар боарамехь Даьла везар да хьона. ХӀана? Къуръан Даьла калам да. ТӀаккха Даьла калам, цу Дала хьадайта дола Даьла калам хьона дезар, из хьадайта АллахӀ хьона везар да из. Элчано цӀаькха а йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنكم لا ترجعون إلى الله بشيء», хӀаманца Далла духьал гӀоргда ма дац шо, «أفضل», дезагӀа долаш, «مما خرج منه», цу Даьлагара хьаденачул дезагӀа дола хӀама ийца духьал гӀоргда ма дац шо. МалагӀа да цу Даьлагара хьаденар? «يعني القرآن», Къуръан да шоана, йоах. Дала хьадайта Къуръан да, из дийша долаш, цунца Ӏамал яь долаш, из дагахь Ӏомадаь долаш, шо духьал дахарал дезагӀа долча хӀаманца Далла духьал гӀоргда ма дац шо. Дала Къуръан ахӀлой долда вай. Из Къуръан цӀагӀа чувеча дийшача, масала, саг арара чувеча, вай оамал я-кх цхьацца дунен къамаьл дувца Ӏоховшаш, кхыдола цхьацца дунен говзаленаш маьний, иштта ха йоае Ӏоховш вай. Амма бакъда чувеча, ший дезалга хоза ламаз эцалаш, Къуръан дешаргда вай цхьана Ӏохайша, аьнна цо аьлча, Дала тхьовра аьннача беса гонахьа малейкий чӀуг оттайо царна. Дала цу дезалашта тӀехьа сатем боссабу Дала. Дала ший къахетамца дӀахьулбу уж, Дала беркате наӀараш хьаелла царна, йоах. Хьал Дала беркате наӀараш хьаелла царна. Иззал хоза болх ба Къуръан. Тохча вайна тӀехьа да из Къуръан дешар а, Къуръан Ӏомадар а. Мархий бетта чухь цхьаккха шера хинна доацача беса Къуръан дешар совдаьккхад вай. ТӀаккха вай цу Къуръан дешар совдаккхарга хьежжа хоза гӀулакх совдала деза вай. ВӀаший лерхӀам бар совдала деза вай. Даьлах кхерар совдала деза вай. Дика хӀамаш теркалдеш дӀадаха деза вай. ХӀана? Вай дика хӀамашкахь совдовлаш хуле, цу бетта чухь яь вай Ӏамал а, вай марха а Дала къоабалдаь хилар белгало я. Амма бакъда воча хӀамангахь вай юхадерзаш хуле, из Ӏамал вай къоабалъяь ца хилар белгало хул из. Дала лорадолда вай цунах. ВӀаший дукха дезар совдаккха. Оалаш дола дош вӀаший лерхӀам беш ала. ВӀаший бӀарахьажар юхь елена хила. ВӀаший дукха дезар совдаккха. ВӀаший лерхӀам бар, гӀулакх лацар, эздел, боккхийча нахаца дола гӀулакх, кегийча нахаца бола къахетам, уж масса долаш дола хӀамаш совдоахаш хила деза вай, цу хӀамах вай пайда эцаш дале. Нагахьа санна вӀашта хетар, моттар вай леладеш хуле, цу хӀамах пайда эцац вай. Даьла везарах, Даьла хьоахаварах пайда эцац вай, Къуръанах пайда эцац вай, ламазах пайда эцац вай. Дала цу хӀамах пайда ийцачарех долда вай. Дала вай Ӏамал, Ӏибадат къоабалъяьчарех долда вай. Дала вай а, вай дезал а, вайна тӀехьа тӀабоагӀараш Къуръан ахӀлой долда вай, Къуръан цӀена нах долда вай. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. فيا عباد الله، قد أمر الله تعالى, лакха волча Дала амар даьд, بالعدل, нийсхо е аьнна, والإحسان, дика де аьнна. والعدل, нийсхо яр, سبب النجاة, Даьла Ӏазапах кӀалхарвалара бахьан да. والإحسان, дика дар, سبب الفوز ونيل السعادة, доакъалга саг даькъалвеш дола бахьан да из. Из саг дика дар къаьстта Дала белгалдаьд: في المعاملات الدنيا ومعاملات الآخرة, дунен чухь дола нахаца леладеш долча гӀулакхашкахьеи, къематдийнахьа саго шийна еш йолча Ӏамалагахьеи. Саг дика деш хилар مرة, цкъа, дунен чухь йолча Ӏамалашкахь, بالمسامحة, камаьршал ярца да, وحط البعض, нагахьа санна декхар доале, декхар Ӏодаккхарца да, ومرة, цкъа, بالإمهال, ха яларца да, والتأخير, тӀехьатеттарца да, ومرة, цкъа, بالمساهلة, сага тӀехьа аьттув ярца да, لأن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннад, رحم الله, Дала къахетам болба, امرأ, къонахчоа, سهل البيع, дохкар атта долаш, سهل الشراء, эцар атта долаш, سهل القضاء, декхар наха далар атта долаш, وسهل الاقتضاء, декхар юха хьадехар атта долаш. اسمح, камаьршал елахь, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, يسمح لك, хьона камаьршал ергья хьона, аьнна. من أقرض دينارا, динар юхалургденна саг, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, إلى أجل, ха а теха цо из далча, فله بكل يوم, Даьла денна цо теха йолча хана духьал, صدقة, сагӀа хургда цунна, إلى أجله, из цо юхадаллалца, юхадала ха хьаотталца. فإذا حل الأجل, юхадала деза ха хьаэттача, тӀаккха цо ха ийхача, хьа ца далча, فأنذره بعده, цул тӀехьагӀа цо цунна ха елча, فله بكل يوم, Даьла денна духьал, مثل ذلك الدين صدقة, из цо дӀаденна декхар миссел сагӀа луш санна маьл хургба цунна, аьлар. وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хьоахавир, رجلا, цхьа къонах хьоахавир цо. كان مسرفا على نفسه. Во саг вар из. Ший дегӀа тӀа Ӏаса саг вар из. حوسب, къематдийнахьа хьисабе оттавир из. فلم يوجد له حسنة, цунна хьисап даьчул тӀехьагӀа цхьа дика цо даь корадензар тӀаккха. فقيل له, хаьттар цунга: هل عملت خيرا قط, цӀаккха дика даь дий Ӏа, аьнна. فقال: لا, цӀаккха дика Ӏамал яь вац со, аьнна, аьлар цо йоах. إلا أني, хӀаьта а со-м, аьлар цо, كنت رجلا, къонах вар со, أداين الناس, наха юхалург хӀама телар аз, аьнна, аьлар цо йоах. فأقول لفتياني, тӀаккха айса юхалург хӀама далча, хӀама хьадала деза ха эттача, айса дӀабохийташ болча нахага оалар аз: سامحوا المعسر, хьадала долаш волчунца камаьрша хилалаш, оалар аз. وأنذروا المعسر, хьадала доацачунна ха лелаш. وتجاوزوا عن المعسر, хьадала доацачунна къинтӀера довлалаш, хӀама Ӏодаккхалаш, оалар аз. Из ма аьннагахьа, فقال الله تعالى, лакха волча Дала аьлар тӀаккха йоах: نحن, тхо ма дий, أحق, ахьакъ, хьакъ долаш да тхо, بذلك منه, из хьол хьакъ долаш да-кх тхо из хӀама хьадаккха, наха камаьршал е, къинтӀера довла, аьнна. فتجاوز الله, Даьла къинтӀера ваьлар цунна йоах. وغفر له, Дала гешт дир цунна йоах. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وامسحوا, камаьршал е еза вай. تمسح, вайна камаьршал ергья вай, камаьршал е. وتذكروا, хьоахадеш хила деза вай قول عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه, Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа аьнна дош. فقال له, цунга хаьттадар: ما سبب يسارك, хьо вӀаьхий хилар фу бахьан долаш ва хьо, аьнна. Пайхамаро дуӀа даь, дукха таро йолаш саг хиннав из. Хьа таро хилар фу бахьан да, аьнна хаьттача, قال عبد الرحمن بن عوف, аьлар: ثلاث, кхо бахьан да, аьнна. ما رددت ربحا قط, цӀаккха кӀезига мара сайна пайда ца боале, сом мара пайда ца боале, хӀама юхатохаш вацар со, из пайда хуле дӀадохкаш вар со, аьнна, аьлар цо йоах. ولا طلب مني حيوان, согара хьайба саго дохка сога, аьнна, дӀадийхача, فأخرت بيعه, цун мах тӀатохарга хьежаш, цӀаккха улдеш вацар со, соцадеш вацар со из, из дӀадохкаш вар со, аьнна, аьлар цо йоах. ولا بعت بنسيئة, цӀаккха а тӀадилла хӀама дохкаш вацар со. Уж кхо бахьан долаш таро тоаелар са, аьнна, аьлар цо йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.